for me mobi biara akwaba e de ba attention TV eso I am rare as to say me the attention trending issue dwumade no e ba abesomo na me a me di dwumade no e ba abesomo edian me giswa ne edian de share akosua se wa ampa for bracket too abusuafo and then in Sambi ababeto montine so anase in Sambi ababeto just say Nyame nipa bi a ye friend no Azuka I awoye asori odi to TikTok live say amanfo enhwe omo betimi a join na che say empaibo ni Nyankopon ntam kwan ayetietia no aha we na ma TikToker Kofi pages I make comment bi wa say o asofofo we de munja wo mo na we de skagea no mo ye de omoje azan apobo pa no mo bebo amanfo we enam so Nyame ni pay Azuka I ekọ nsuo ho anadwo kodome abrantie yi se wakasa egu ni hu fin ewo nipa dodo anim kose efi se TikTok de obi kan ye abe fontentan ya bai de o pesa o trendy anasa o big make ana be ku obi anim ase a efa social media enti ema sofi ni tinima asantene no no se abrantie yi pa de ogum anim ase ye enti se sa de a media kokọ ebe ko ma sorry na masa kodome abrantie no enti wakọ kodome abrantie no we magana fo bi ka se na Nyame ni papa na why de wetumi adome obi se nka Nyame ni pa de nka obi kan ye obi ye oboni a wotumi ka se enya hwe me dia Nyame ene me boafo na se Nyame ne be de edi oni bi asema no na nkofo agana fo a omode insam ni bia na so omo kire omadwen ewo eye de sofo eye hu no eye mo na Gucci sanso so na Evangelist Suro Nyame ena Prophet Nyame ba ai omode insam bi etu dwa na busu afo ye nkwati insam ni menche any one year no Azuka Don Azuka Bemena okuna fo adamfo sanka de minim no Jesus Christ o ka se obi ye obone a fache no ana se o se obi bo asuma than the other side ne ma no no sansumbo. You literally organized this whole thing to curse a little boy. Azuka, ja no, ja. Ajagraja mu nyina wo hono mo. Eden ne yen kan fa omo. Tabe na wo behu se ajagraja ba be gina nsuom ebo bidua. Tabe na bu se ajagraja aba be gina baby say o kesi obi ni generation. Because ajagraja ti asese Nyankopon adwuma no, oh yeah. This kind of things will come your way because Yesu Kristo kra ofemu akoko na wakwakoye yisisi a yeti akomodin ya ye pa akoko na ye nkwan awufufuo edi no hwene oye Azuka Jarof na wo tumi bi anu odin se ya wadaroma misrawo pa fasa tumi no Fabora Honorable Cecilia Dapafie na sikana yekohu woni fie bebree no na yehu se sikano eyebusuanfo property ana se Ghana ma esika because Ghana ma tax sike yasem ena Kofi pages ekwakoka ana se Kofi pages ekokan ya ama ubuefu a sese no why bien se upese utu form utu asase ase na odi akola ni shemu njo de wadaroma se tumi bi wo ho na se wo wo se sa tumi a Azuka madakuku no fatumi no Fabora Honorable Cecilia Dapafie na ko hwehwemu ni hu se sika dodo na apos for ekohu wo ni fie no se ampampa eye ebusua heritage and as a family property. Why Azuka, we are counting on you for your usual cooperation. Thank you. For Azuka, as seven on carry. Azuka. I don't mind it. That's what book of your image do.
okojina nsuo ma boni twa yeah mate say so we akotwa okoti wo ndie mudia social media na aborofo no e di sua nyansa na omo educate omo ma wo so na mo te Ghana ha na mo jimi wo so na e ma mo o se afa ne say Azuka ene wa bodua okuta snap nyina se be dey se so o sebo na brabo oni na busuafo nyina o ku o mato atwene dia na nya adwuma dia na ya adwuma meja preaching yes enya adwuma social media aborofo sua nyansa wo so mo te Ghana ha na mo di kontokwa ye nkodasem ha aborofo o mo di social media ba hwede o mo ya wo so na hwede mo mote ye ma mo dia na nya adwuma social media dia bo enya adwuma Ebusiafo ye nyina ya kwa kwhwe video no ye nyina ya kwa kwhwe video no na sa wutie asema mo na ni evangelist Suro Nyame mu ekeka ye dia na tese sofo ni dia wanya de kra mi nka se de TikToker Kofi page si ye no waya de wanya de banyankopɔ nipa de eni kwan se wo konsuo kodome ananso se wo tamakokɔ begina asori manim ka se udumi obi anu nti wanya de Ebusiafo aha ene brebe makwan amayade time ebrebe makwan amayade attention trending issue jumedie no eba besomo na mi amede besomo no edia meje so ani egia na de hye akosia sewa ampa for bracket makra